Zimski skazni. Mrazulko i Snežnata Samovila. Vrne snežec, bel snežec, ki bude ubapali z galkata. To je nešto za mrazulcite. Cedova ski, sanki i se spuštja dolu kako veter. Samo da ne mora me da odime peš. Na Snežnata Samovila je dobro što mi vleče volšebното zvonče. Ubavo konče. Znamenito. A сега će me vleče mene. Lele mi го седе волшебното звонче. Що ке правам сега без него? Що ти почнем без него? Не тагувай, Снежна Самовила. Мразулко će ti go donese nazad zvončето. Izgleda дека ти смрзнуваат тркалата, шоферу.
Zaške se vratam, čekajte me. Ne se radуваše dolgo. Zvonček, je fuč. Ako nema zvončetu, Lele. Neke se vraća. Ti blagodaram, Razulko. Ne, to ništo, snežna samovilo. Do gledanje. A сега звончето е таму каде што и си беше. На санките. Ја влече снежната самовила по белозлавиот снег и одзвонува на ветерот, за да биде зимата убава, за да биде прекрасна.